Litukuria lero ime ya Nyamarambe Green Stadium iyo gotoka ime ya bunge iyo ya South Mugirango nigo mugavana gwe county ya Kisii Omuske Paul Simbarati abagakora umurobelyo wokwena na chibasari ase aborokiwa abagusoma niga bwatoka shilingi chimilioni 315 asekera ewodi irachikonyora chimilioni 52 abo asekera umorokiwa arachikonyora chiribu 5 muna enchereyemo yokwagendereria amona masomaye muri kito dipon asanya nekira nasayo nabono nigatwariganira roboti ru ase encherayo wikirana Sensemo yogosegeta chisemi ananeme county ya Kisii nigo umugabana we county ya Kisii Omuske Paul Simbarati ara umurobelyo bene anane asokwanana gosikubwa tukajibasari imeye bunge ya South Mugirango mujiga okolekana asegeti kia Nyamarambe Green Stadium. Again this school te kunyarekana ngabana batigarenka eserikali tubwatibeza ninche bweka kenyengima chi county 47 na nyare kuru ebasari ege yobugavana abandi na wabara nyare kenen kuru bare lakina tanganira okora gendo keke kuruwa imeye wodi yega yabugetenga egotoka ibunge ya South Mugirango murobili yoiga nigo bwatoka jishiringi chimilioni 315 asekera eward ela chikonyora chimilioni 52 nabo igokera omworoki wa konyora chiribu 5 buna enchereyemo yogosira chisemi Mugirango nere ntangani asegusiengema nataka ndonchi okoenda na chicheki chechibesa 315 million 315 million kire ward chimilioni 5 ibere twakora chimilioni 3 tugasuka ku 3 tugaika 5 bono tuyikire 5 ibere kiro mwana wa applied ebasara as long as nyina ise gosoyo motenenete aro mwakibwe kura Kisii County akonyora 5,000 aboroki wachiribu chimi 52 ne chimi 53 nigo batache konyora jibasari kubatekana nigo bateligetie koba abakichikura anene imeye county ya Kisii abantu batari konyora montegerana tuali clearlist monto twaruseti ese register Kisiengima batali wake kura wa applied chiribu 5,800 7,800 abantu bande baba bakira chikura migoriga abantu mabeyiga abande Kiminini Western abande Mathare Nairobi abande Kirigoris ndaitentebega Kirigoris kibesa nchiroro chibasa Gukwana chinga kicho mugavana Paul Simbarati ni gabo lya bantu kwelikia ananaso murobelyosha bunenchireyemo yokororobya ananaso konyoro bogwenya kibale ase chinyagitali constituency yetu gwete yoka asama nganasha yani olekibesa chinyinga yabwire mpake nyagitali yetu yandu ne constituency ko kitutu cha Kino kiru monta ya bwatasha kako ne nyagitali shaye kumwakanira kigogi nenke mono kubwanduru esengenjo ya sha nkuboli abantu bamentu watasha tuanze kupambana nche ne serikali yenene ngatoye tulirisa likibesa chichi cha abantu baito Uripoteria getasenikia obwanchitekia gatembe kuruiga segeti kia Nyamarambe Green Stadium ike kutoka imeye wodi ya Bogetenga ebunge ya South Mugirango imeye county ya Kisii eria negonkoro kwa Dipon Asanya.